Pertama-tama, siapkan kabel UTP, konektor RJ45, tang grimping, dan LAN tester. Langkah pertama yaitu memotong kulit kabel UTP menggunakan tang grimping. Pastikan tidak merusak kabel di dalamnya. Setelah itu, kupas kulit kabel UTP. Langkah kedua yaitu potong mika yang berada pada kabel UTP. Buka lilitan kabel dan susun sesuai urutan kabel strike. Yaitu putih orange, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Ratakan ujung kabel menggunakan gunting. Pastikan semua kabel lurus dan rata agar mudah masuk ke konektor. Selanjutnya, masukkan kabel yang sudah tersusun rapi ke dalam konektor RJ45 hingga semua kabel menyentuh ujung konektor. Gunakan tang grimping untuk menjepit konektor RJ45. Pastikan semua pin atau kuningan pada konektor menekan kabel dengan kuat. Lakukan hal yang sama pada ujung kabel satunya seperti langkah-langkah yang sudah dijelaskan tadi. Jika sudah, uji kabel yang sudah digrimping menggunakan LAN tester. Tekan tombol on. Jika semua lampu menyala, berarti kabel sudah terhubung dengan baik.